قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн насигьатыбыз, ваъзабыз болажакъ бизин умматны лап сыйлы адамларыны бирисине. О да болгъан Абубакар асгьабаны гьакъындандыр. Бу гьакъда Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. Аллагьгъа мутиъ болгъанлар, Аллагьу Таалагъа тынглагъан адамлар, ону элчи пайхаммарына да мутиъ болуп тынглагъанлар, дин айтагъан кюйде юрюген адамлар. Шо адамлар болажакъ алай адамлар булан бирче, Аллагьу Таала оьзюне ниъмат этген пайхаммарлар булан ва гертичилер булан деп айтып. Къала имаму Рази айта, аш-шагьрату риваят, риваят герти болгъан, белгили болгъан риваятына, ан наби саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан табалакъ айтыла: ما عرضت الإسلام على أحد إلا وتلعثم فيه غير أبي بكر رضي الله عنه فإنه قبله ولم يتوقف فيه деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен биревге де ислам динни гелтирмедим, — деп айта, — шо адамлар шекли болуп тюгюл эсе», — деп айта. Абубакар асгьабадан къайры. Абубакар асгьаба айтгъанны къабул этип, токъташды деп айта. Шу гьадис булан англашыла: أن أبا بكر كان أسبق الناس إسلاما. Ислам динни, лап биринчи ислам динни къабул этген адамланы бириси Абубакар асгьабадыр. فكان أول الناس باسم الصديق. Оьзюгер де Сыддыкъ деп айтып, гертичи деп айтып ат айтылынгъан адамланы биринчисидир деп айта. عن علي أخي أبي بكر سماه الله الصديق. Али асгьабадан табалакъ эсгерилип геле. Аллагьу Таала оьзю ат къойду деп айта Абубакаргъа Сыддыкъ деп айтып, гертичи деп айтып. على لسان جبريل ومحمد صلى الله عليه وسلم. Жабрайыл малайикге етишдирип, билдирип, ва Жабрайыл малайик де Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа етишдирип айтгъандыр деп айта. Ва пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биринчи авругъан заманда намазгъа биринчи буюргъан Абубакар асгьабадыр деп айта. Ай, асгьабалар айта: «Биз рази болдукъ, — деп айта, — бизин динибиз саялгъа халифа этмеге, ай, намаз къылдыргъанны рази болдукъ, — деп айта, — пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам салгъан саялгъа. Ва рази болдукъ, — деп айта, — пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гечинген сонг бизин дюньябыз саялгъа Абубакар асгьабаны халифа этмеге», — деп айта. Къала имаму Навави айта: كان أبو بكر الصديق رضي الله عنه وهو ابن 20 سنة. Абубакар асгьаба динни къабул этди деп айта, оьзюгер 20 йыл болагъан заманда деп айта. Ва бир-бир алимлер айта, 15 йыл болагъан заманда деп де айтыладыр. Кёбюсю токъташып геле, 20 йыл болагъан заман деп айта. وروى 100 حديث و42. Оьзю Абубакар асгьаба 142 гьадисни гелтиргендир. Ай, оьзю машгъул болуп халифалыкъдан, халифаны ишлерин юрюте туруп, гьадислени кёп айтмагъандыр деп айта. Нече кёп гьадисни билемсе де. قال ابن مسعود رضي الله عنه: أول من أظهر الإسلام بسيفه محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. Лап биринчи ислам динни къылыч чыгъарып, дав этип, ислам динни ачыкъ этген Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдыр. Ондан сонг Абубакар асгьабадыр деп айта. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: يا أبا بكر، إن الله أعطاك رضوان الأكبر. Гьей Абубакар, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абубакар асгьабагъа къарап айта: «Гьей Абубакар, Аллагьу Таала оьзюню уллу болгъан разилигин бергендир сагъа», — деп айта. Ол заман Абубакар асгьаба айта: «ما رضوان الأكبر, ол Аллагьу Тааланы уллу разилиги не затдыр?» — деп айтып. «يتجلى لعباده يوم القيامة عامة ولك خاصة». О заман пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню сыйлы къулларына гёрсетежек, ам кюйде, общий кюйде гёрюнежек, — деп айта, — оьзюню нюрюн. Амма сагъа буса янгыз гёрсетежек», — деп айта. Шудур деп айта Аллагьу Тааланы разилиги, уллу болгъан разилиги. وقال الرازي في قوله تعالى: يحبهم ويحبونه. Аллагьу Тааланы сёзюн гелтире туруп айта: «Олар Аллагьу Тааланы сюедир ва Аллагь да оланы сюедир». Шу Къуран аят тюшгендир Абубакар асгьабаны гьакъындан деп айта. «لأنه قاتل المرتدين», неге тюгюл де Абубакар асгьаба динге гелип, динден къайтарып, арт берип, капир болгъан адамлар булан дав этген саягъы деп айта. «وقاهر مسيلمة الكذاب», ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гечинген сонг Мусайламатул Каззаб, ялгъанчы Мусайлама булан дав да этген саягъы деп айтып эсгериледи. «وكان قد كتب إلى النبي صلى الله عليه وسلم من مسيلمة رسول الله إلى محمد رسول الله». Шу ялгъанчы Мусайламат кагъыз язгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Бу кагъызында да булай язылгъан болгъан: Аллагьны элчиси Мусайламатдан Аллагьны элчиси Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа деп айтып. «أما بعد», ондан сонг, «فإن الأرض», шу ер эки пай бёлюнедир. Бириси сагъадыр ва бириси магъадыр деп айтып, шулай кагъыз язгъан болгъан деп айта. «فكتب إليه النبي صلى الله عليه وسلم». О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап бере туруп бу ялгъанчыгъа язгъан бу кюйде: «من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب». Аллагьны элчиси Мугьаммаддан саллаллагьу алайгьи ва саллам ялгъанчы Мусайламатгъа деп айтып. «أما بعد», ондан сонг, «فإن الأرض لله», ерлер бары да Аллагьныкидир деген. «يورثها من يشاء من عباده». Амма Аллагьу Таала варис пай этип бередир оьзюню сюйген къуллагъа деп айтып, шулай жавап берген деп айта. Шу затдан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп узакъ къалмай гечинди деп айта. Гечинген сонг Абубакар асгьаба шо ялгъанчы Мусайламатгъа табиъ болгъанлар булан бирче дав этип, шо Мусайламатны оьлтюрдю деп айта. Шону оьлтюрген адамлар Вагьший деп айта. Оьзюню Гьамзат разияллагьу ангьу оьлтюрген заманына, капир заманына Гьамзат разияллагьу ангьу оьлтюрген Вагьший болду деп айта. كان أبو بكر موصوفا بالرحمة والشفقة على المؤمنين وبالشدة على الكافرين. Абубакар асгьаба сыфатланып гелген деп айта, рагьмучу болгъан адам деп айтып. Бек языкъсынагъан адам болгъан бусурман адамлагъа. Амма давгъа чыкъгъан заманда къылычы булан бек къатты эди деп айта. وكان إسلامه شبيها بالوحي. Абубакар асгьабаны ислам динни къабул этмеклиги бир вагьюгъа ошай эди деп айта. لأنه كان تاجرا بالشام. Бу савдюгер эте эди деп айта, Шам якъда, бу Сирия якъда деп айта. فرأى, шо савдюгер этеген заманда, шу Шам якъгъа барып баргъан заманда, юхлагъанда тюш гёрдю деп айта бир. О тюшюн гёрген заманда тюшюн хабарлагъан о Шамдагъы бир кешишге. فقال له بحيرة, о заманда бу кешиш айта бугъар: «Сен къайдансан?» — деп айтып сорагъан. «Мен Маккадан гелгенмен», — деген. «Къайсы тухумсан, къайсы тухумдансан?» — деп сорагъан. «Къурайш тухумданман», — деген. قال: «إن صدق رؤياك فإنه يبعث الله نبيا من قومك تكون وزيرا له في حياته». О заманда бу кешиш айта: «Сен гёрген тюш эгер герти болуп къалса, сени тухумунгдан Аллагьу Таала бир пайхаммар йибережек. Шо пайхаммаргъа да сен яшавунда кёмекчи боласан», — деп айтды. «Ва шо гечинген заманда да шону халифасы боларсан», — деген. فأسرها أبو بكر في نفسه. Шу тюшню Абубакар асгьаба оьзюню ичинде яшырды деп айта. Ай, биревге де айтмай, шу гёрген тюшюнде, шу кешиш булан хабарлагъан затында биревге де айтмады деп айта. فلما بعث النبي صلى الله عليه وسلم جاء أبو بكر رضي الله عنه. Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа пайхаммарлыкъ да берилип, элчилик де берилип, етишдирсин деп айтып, пайхаммар динни етишдирсин деп айтып, элчилик берилген заманда Абубакар асгьаба гелди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына. «يا محمد صلى الله عليه وسلم، ما الدليل على ما تدعي؟» Сен чакъырагъан затгъа не далилинг бар? Сени дининг тюз экенге деп айтып сорады деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шо Шамда гёрген тюшюнг», — деп айтды дей. О заманда فقبله الله بين عينيه. Абубакар асгьаба гёзлерини ортасындан оьбюп айтды деп айта: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله». Мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ деп айтып, ва дагъы да шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчиси деп айтып, шо ерде иман шагьадат гелтирди деп айта. وكان إسلامه قبل أن يولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Абубакар асгьабаны динни къабул этмеклиги болду деп айта, Али асгьаба тувгъанча алдын деп айта. وأول من أسلم من النساء. Амма къатынгишилерден айтсакъ деп айта, динни къабул этген адамланы биринчиси ол Хадижат Кубра, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къатыны Хадижат болгъандыр. Амма биринчи яшлардан динни къабул этген адам ол Али асгьабадыр деп айта. Амма гьакъыл-балыгъ болуп етишген адамланы арасында динни къабул этген лап биринчи адамлар Абубакар асгьабадыр деп айта. Амма къулланы арасында лап динни биринчи къабул этген адамлар Зайд бин Гьарис деп айта. Ай, буланы арасында да динни лап биринчи къабул этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къатыны Хадижат болгъан, разияллагьу ангьа. Экинчиси Абубакар асгьаба болгъан, уьчюнчюсю де Али асгьаба, сонг Зайд бин Гьарис болгъандыр деп айта. وهذا لا خلاف فيه وعن النبي صلى الله عليه وسلم. Шу гьадисден токъташгъанлыгъына бир де шеклик ёкъдур деп айта. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан эсгерилип гелеген гьадис. ما سب الله في صدري شيئا إلا سببته في صدر أبي بكر. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: гьеч затны Аллагьу Таала мени юрегиме тёкмеди деп айта, мен шо затны Абубакар асгьабагъа уьйретип тюгюл эсе деп айта. ولقد سمع الوحي يوما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم. Бир гезик Абубакар асгьаба Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа вагью гелген заманда шо Жабрайыл малайик сёйлеген сёзлени эшитди деп айта. وهو قوله تعالى, о да Аллагьу Тааланы сёзюн сёйлей деп айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك لا يهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Сен, гьей Пайхаммар, гьеч затны, гьеч адамны тюзлемейсен сен сюймек булан, тек Аллагьу Таала тюзлейдир оьзю сюйгенлени деп айтып. Шу тавуш, шу затны эшитген заман Абубакар асгьаба эсден тайды деп айта. قال علي رضي الله عنه, Али асгьабадан табалакъ эсгерилип гелген гьадис. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: лап сыйлы адамлар магъа, мени янымда гьюрметлиги, мен оьзлени кёп сюеген адам, мени герти этген, магъа ёлдаш болгъанлардыр деген. Шоланы арасында да лап сыйлылары, мен оьзлени танглагъанланы арасында, Аллагьу Таала оьзлени сыйлагъанланы арасында дюньяда да, ахыратда Абубакар ас-Сыддыкъ деп айтды дей. Абубакар асгьаба деген, радияллагьу ангьу. فإن الناس كذبوا وصدقني. Инсанлар мени ялгъан этген заманда Абубакар асгьаба мени герти этди деген. Олар магъа капирлик этген заманда Абубакар асгьаба магъа инанды деген. Олар мени арек болгъан заманда Абубакар асгьаба магъа исинди, ювукъ болду деп айта. Олар мени къойгъан заманда Абубакар асгьаба магъа ёлдаш болду деген. Олар мени гери ургъан заманда Абубакар асгьаба оьзюню къызын берип, къызын берди деген. Ва о инсанлар менден арт берген заманда магъа муштарлы болуп, мени ювугъумда болду деп айта. Оьзюню малындан, нафсындан, бар затындан арек болуп, мени сюйдю деп айта. Аллагьу Таала огъар жазасын бережек къыямат гюн болгъан заманда мен саялы деп айта. Ким мени сюе буса, Абубакар асгьабаны сюйсюн деп айта. Ким мени сыйлай буса, Абубакар асгьабаны сыйласын деп айта. Ким Аллагьу Таалагъа ювукъ болма сюе буса, Абубакар асгьабагъа тынгласын, шогъар мутиъ болсун. Ва менден сонг гележек халифадыр Абубакар асгьаба деп айтып эсгериле. Гьикаятун фи Равзатил Афкар деген китапда эсгериле шу гьадис. قال علي لأبي بكر, Али асгьаба айта Абубакар асгьабагъа: بما بلغت هذه المنزلة حتى سبقتنا. Гьей Абубакар асгьаба, сен бу даражагъа, бу сыйлылыкъгъа нечик етишдинг, гьатта бизин оздунг деп айта. О заман Абубакар асгьаба жавап бере туруп айта Али асгьабагъа: قال بخمسة أشياء, беш затдан сыйлы болдум деген. أولها وجدت الناس صنفين، طالبا للدنيا وطالبا للآخرة. Мен инсанланы эки пайлап тапдым деп айта. Бирлери гьар бир затын эте эди деп айта дюнья саялгъа. Амма бир-бир адамлар эте эди деп айта, этеген гьар бир ишин ахырат саялгъа эте эди деп айта. Амма мен тангладым деп айта Аллагьны разилигин алмакъ учун. О саялы, къардашлар, гьар бир затын этеген заманда Аллагьны разилигин талап этме тарыкъ. Шу затны этсем, Аллагь рази боламы экен деп айтып, шу затны этсем, Аллагьу Таала ачувланамы экен магъа деп айтып, гьар бир ишине агьамият берме тарыкъ, тергев бермеге тарыкъ, Аллагь рази боламы экен деп айтып. Ай, шу хасият, шу къылыкълар кёбюсю валилерден, устазларда боладыр шу хасият. Абубакар асгьаба шу Аллагьны танымакълыгъын, Аллагьны разилигин алмакъны талап этдим деп айта. Экинчиси, ما شبعت من طعام الدنيا منذ دخلت الإسلام. Мен ислам динге гиргенден берли бир де ашап тоймадым деп айта. لأن لذة المعرفة شغلتني عن لذة طعام الدنيا. Неге тюгюл де Аллагьны танымакълыкъны таныгъан заманда, шу Аллагьны таныгъан леззетден мени машгъул этди деп айта дюньяны леззетлерине. Ай, адамны Аллагьны таныгъан заманда, Аллагьу Таала булан ибадат этген заманда, шону леззетин тапма башлагъан заманда, дюньядагъы бир зат да гёрюнмейдир, къардашлар. Уьчюнчюсю де: «ورويت من شراب الدنيا منذ دخلت في الإسلام». Ислам динге гиргенден берли сувун да ичип тоймадым деп айта Абу Бакр асгьаба. «لأن محبة الله شغلتني عن لذة شراب الدنيا». Аллагьу Тааланы сюймеклик мени машгъул этди деп айта, хантав этди дей. Шу дюньяны ичген заманда леззетлерин алагъан шу леззетлерден мени арек этди деп айта. Дёртюнчюсю: «كلما استقبلني عملان، عمل للدنيا وعمل للآخرة، اخترت عمل الآخرة». Магъа алдыма эки амал гелген заманда, бири дюнья учун, бири ахырат учун, мен танглай эдим деп айта ахыратны амалын. Бешинчиси де: «صحبت للنبي صلى الله عليه وسلم فأحسنت صحبته» деп айта. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ёлдаш болдум, огъар къурдаш болдум ва шу къурдашлыгъымны да арив этдим деп айта. Шу зат саялы Аллагьу Таала мени даражамны гётерди деп айта. وقال Къуртуби айта: «صحبه وهو ابن 18 سنة». О Абу Бакр асгьаба Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къурдаш болду деп айта, ёлдаш болду дей, оьзюгер 18 йыл болагъан заман ичинде деп айта. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حب أبي بكر واجبة على أمتي. Абу Бакр асгьаб, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Абу Бакр асгьабаны сюймек, ол борчду савлай умметге деп айта. Беш намаз йимик, закат йимик, шулар йимик борчдур Абу Бакр асгьабаны сюймек деп айта. وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Умар асгьабадан таба эсгерилип гелген гьадис, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: لما كانت الليلة التي ولد فيها أبو بكر تجلى ربكم على جنة عدن فقال: وعزتي وجلالي لا أدخلت فيك إلا ما أحب هذه المولود. Абу Бакр, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Абу Бакр асгьаба тувгъан гече Аллагьу Таала женнетге айтды деп айта: «Мени сыйлылыгъым, уллулугъум булан ант этемен, сени ичинге бирев де гирмежек, гьатта шу авлетни сююп тюгюл эсе», — деп айта. Ай, Абу Бакр асгьабаны сюймей туруп, бирев де женнетге гирмес деп айтды дей. وقال جابر بن عبد الله, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабасы эсгере: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم, биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янында олтуруп тура эдик деп айта бир гюн. فقال, бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: يطلع عليكم رجل لم يخلق الله بعدي أحدا خيرا منه ولا أفضلا ولا شفاعة كشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. Сизге гьали бир адам чыгъажакъ сизин арагъызгъа. Шо адам йимик сыйлы адамны Аллагьу Таала гележекде де яратмажакъ. Оьзюню сыйлылыгъы сыйлы болгъан, оьзюню шафаат этмеклиги де пайхаммарланыки йимик шафаат этмеклиги де болгъандыр деп айта. فتلع أبو بكر فقال. О заман Абу Бакр асгьаба чыгъып гелди деп айта. فقام إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقبله. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам турма да туруп Абу Бакр асгьабагъа оьпме де оьбюп айтды деп айта. وقال علي، قال النبي, оьбюп шо заман оьпгендир. О заман Али асгьаба айта, قال النبي صلى الله عليه وسلم айта: ينادي المنادي, къыямат гюн болгъан заманда къычырагъан адамлар къычыражакъ. أين السابقون الأولون, къайдадыр озгъанлар ва биринчилер деп айтып. فيقال: من, кимлердир олар деп айтып соражакъ деп айта. فيقال: أبو بكر, Абу Бакр асгьаба деп айтажакъ дей. فيتجلى الله له خاصة وللناس عامة. Аллагьу Таала оьзюню сыйлылыгъын, нюрюн гёрсетежек Аллагьу Таала Абу Бакр асгьабагъа янгыз заманда. Амма оьзюню халкъы буса, махлукъатына, оьзюню сюйген къулларыны арасына буса общий гёрсетежек деп айта. وقال بعضهم في قوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисине бир-бир алимлер маъна бере туруп айтадыр: ما فضلكم أبو بكر بكثرة الصيام والصلاة، ولكن بشيء وقر فيه صدره. Абу Бакр асгьаба сизден бек сыйлы болмады кёп намазлар къыла туруп, кёп оразалар тута туруп, тек Аллагьу Таала ону сыйлы этди юрегине салгъан зат булан, тёкген зат булан деп айтып. Ай, бир-бир алимлер муну маъна бере тасаввуф агьлюлеге, Ай, зикруну, юрек зикруну уьйретди деп айтып. А бир-бир алимлер айта, олар болду деп айта, Аллагьу Тааланы сюймеклик ва халкъына насигьат этмеклик болду деп айта. وعن حذيفة قال أنس رضي الله عنه: اجتمع صلى الله عليه وسلم جبريل في الملأ الأعلى. Анас Малик разияллагьу ангьудан табалакъ эсгерилип геле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Мен кёкге гётерилген гече заманда Жабрайыл малайик булан мен сорадым деп айта: "Гьей Жабрайыл, هل على أمتي حساب, мени умматыма гьисап-суал болажакъмы?" деп айтып. Жабрайыл малайик айтды деп айта: "Бола", – деп айтып. Абубакар асгьабагъа не болажакъ деп айтып сорадым деп айта. Абубакар асгьаба айтажакъ: "يا أبا بكر، ادخل الجنة, женнетге гир", – деп айтып, гьисап-суал болмайлы гирежек деп айта. Абубакар асгьаба жавап бережек деп айта: "Мен гирмесмен женнетге, гьатта мени дюньяда сюйген адамланы бирче алып гирмей туруп, мен женнетге гирмесмен", – деп айтып жавап берер деп айта Абубакар асгьаба. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم. Бир гезик эртен намаз къылгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къылып битген заманда бурулуп айтгъан: "Къайдадыр Абубакар асгьаба?" – деп айтып. О заман Абубакар асгьаба: "Тынглайман, гьей Аллагьны элчиси, мунаман", – деп айтып жавап берди деп айта. "Сен биринчи ракаатгъа етишмедингми?" – деп айтып сорагъан о заманда. О заман Абубакар асгьаба айта: "Етишдим", – деген. "Тек бираз юрегиме шеклик гелип, намазым бармы экен, ёкъму экен деп айтып, намаз жувунмагъа чыкъдым", – деп айта. Къыргъа багъып чыкъгъан заманда къапуну алдында гёрдюм деп айта. Бир педре булан сувну гёрдюм деп айта. Алтын педре булан. Оьзюню ичинде бир акъ сув бар эди деп айта. Къардан да акъ. Бек арив ийиси булан. Мактуб ла илагьа иллаллагь, оьзюню кружкасына язылгъан эди деп айта. Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммаду расулуллагь, Абубакр Сыддыкъ деп айтып. Фатаваззаъту, шонда намазда жувундум деп айта. Сонг шо уьстюне явлугъу да бар эди деп айта, уьстюнде, педрени уьстюне шо явлукъну да жувунуп битгенде къайтарып да ерине салма да салдым дей. Факъала: я Абу Бакр, ламма фарагъта минал Къуръани ахазту рукбати. Мен намаз этеген заманда деп айта, гьей Абубакр асгьаба, мен рукудан турма айлангъан заманда туруп болмадым деп айта. Аллагьу Таала, Жабрайыл малайик къанатын салып, турма къоймады деп айта. Сен етишсин деп айтып, биринчи ракаатгъа деп айтып. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала нечик сыйлагъан Абубакр асгьабаны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюймек булан. Абубакр асгьаба бек сюе деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны, бир гюн гёрмесе де авруп къала эди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам авруйгъан заман, не аврувундан авруса да, шогъар къыйналып, шо аврувундан да авруп къала эди деп айта. Шонча да бек сюе деп айта Абубакр асгьаба. Шо сюймеклик булан Аллагьу Таала оьзюню даражасын оьр этген, сыйлы адамланы арасында лап биринчи сыйлы адамланы этгендир пайхаммарлардан сонг деп айта. Ва къала саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: раайту лайлатал исра, кёкге гётерилген гече мен гёрдюм деп айта. Гьар кёкде малайиклени гёрдюм деп айта, оьзлер Абубакр асгьабагъа ошап деп айта. О заманда мен айтдым: гьей Есим Аллагь, менден алда Абубакр асгьаба гелдими дагъы мунда деп айтып сорагъан. О заман Аллагьу Таала жавап бере туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айта: гелмеген деген. Амма тек мен шу Абубакр асгьабаны кёп сюеген саялы гьар малайикни яратдым. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бу Абубакр асгьабаны къылыкълары булан къылыкъланып, Абубакр асгьабаны сюегенлерден этсин, динни бек къаты тутагъанлардан этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намазгъа, къардашлар.